Assalamualaikum. Jumpa lagi di channel Dewi Nurmaini. Kali ini kami akan melaksanakan hantaran belanja antara Fatin dan Irwansyah. Masya Allah, tabarakallah, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan lancar dan sukses. Amin amin ya robbal alamin. Jadikan yang kami lebar, kita tunggu kedatangan yang sebentar lagi akan tiba di kediaman keluarga besar Bapak JJ Pombang, Bapak Askar Harun almarhum beserta Ibu Ernawati dan calon Irwansyah. Silakan masuk ke dalam ruangan karena kita akan mengikuti prosesi majelis hantaran. Selamat datang. Silakan jatuh ke tanah. Acara ini kita awali dengan salam agar mendapat berkahnya Allah. Kalau Tuhan ke Pulau Rupat membawa tebu berkati-kati, untayan salam memohon berkat, mohon hidayah pada ilahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ramai orang datang, 2-3 orang jawab salam. Betul nampak emak-emak pun enggak jawab salam. Adu pantun untuk emak-emak. Terbang tinggi si burung balam, terbang bersama si burung enggang. Bagi ibu-ibu yang enggan dapat salam, kita doakan sendal kredit langsung hilang. Pokok Selasi Pembulukan Batang Jerami, keluarga besar Bapak Pujiono mengucapkan terima kasih telah sudi bersilaturahmi ke tempat kami. Dari Dumai ke Selat Panjang, hendak berbekal pisang barangan. Kami ucapkan rombongan selamatlah datang. Apa yang kurang di rumah kami ini dicaci jangan. Kedatangan jemputan yang kami muliakan, kami sambut dengan muka jernih. Kami nantikan dengan dada lapang. Kami tunggu dengan kasih sayang. Kami terima pula dengan hati yang suci. Namun daripada itu, entahkah kami tersalah menyambut, entahkah kami tersalah sebut, entahkah kami tersalah letak, entahkah kami tersalah tegak, entahkah kami tersalah adab, entahkah kami tersalah adat. Yang tua tidak pula kami tuakan, yang alim tidak pula kami muliakan, yang patut tidak pula kami patutkan, yang dahulu tidak pula kami kemukakan. Orang tua pernah mengatakan tak ada kayu yang tak berbonggol, tak ada tebu yang tak berluas, tak ada lesung yang tak berudak, tak ada sungai yang tak bersampah, tak ada laut yang tak berombak, tak ada gading yang tak retak, tak ada manusia yang tak punya salah. Atas nama keluarga besar Bapak Pujiono, dari jauh kami mengunjungi, sudah dekat kami mengangkat sembah. Kami susun sebuah jari, mohon maaf silap dan salah. Kita kedepankan. Orang tua itu pernah mengatakan Tuhan, padat tembaga jangan dituang, kalau dituang melepuh jari. Adat lembaga ni jangan sekali-sekali kita buang, kalau kita buang rusaklah negeri. Jadi sebab kata orang, di mana bumi pijak di sebelah langit berduduk. Namun budak-budak sekarang ni banyak pula, di mana bumi dipijak, di situlah hutan ditebang. Begitu datang tsunami, dia pun lari lintang bukang. Ada pula mati di gelombang, ada pula mati di gelombang, ada mati masuklah jurang. Yang sedih lagi, ada ibu-ibu lari pakai rok, pakai butang. Mudah-mudahan di tempat kita jangan sampai terjadi. Terbang ke bumi, yang telah teriang, isi-isi sudah berbunyi. Sudah lama langsatnya condong, di situ pula bersarang lebah. Nampaknya sudah lama niat keluarga besar Bapak Pujiono terkandung. Mudah-mudahan siang ini kita berkata. Baiklah Tuhan, yang dijemput sudah pun tiba, yang berhajat sudah bersedia. Cukup lengkap adat lembaga, padat pula betul dan lupa. Namun kami Nopang Betani
bertanya Tuan. Boleh kami bertanya Tuan? Kami tak banyak bertanya Tuan. Pak kata orang begini Tuan, budak-budak minumlah es, duduk pula di bawah batang sermai. Tuan ramai-ramai ini apakah dari tim sukses? Mana tahu pula tim sukses wali kota Dumai. Mana tahu. Kami nampak bertanya Tuan. Ganjil depan kami Tuan. Dari Selat Panjang pergi ke Jumroh, berjual pula buah keladi. Heran kami tengok tepak Tuan merah, baju Tuan merah. Apakah Tuan dari partai PDI? Sedap sungguh si panggang libat dia. Dipanggang orang dia hari Minggu. Apa masalah rombongan Tuan datang terlambat? Kantor-kantor Pak Budiono menunggu. Kalau pertanyaan intinya begini Tuan, sedap dulu jodol kelamai di bawah orang dari Bukadi. Maka Tuan Budiono ini tak pernah kamu datang beramai-ramai. Apa maksud, apa niat Tuan sampai kemari? Siapa pula Tuan mencari? Tolong sampaikan kepada kami. Silakan Tuan buka kartu. Kepada ada janganlah lupa selesaikan rukun haji. Walaupun tepak merah, baju merah, yang penting kami sebenarnya bukan dari partai PDI, tetapi menandurkan kami pihak laki-laki, orang Mekong berani. Jadi merah berani Tuan. Kemudian katanya apa sebab kami sukses? Oh, tak ada kaitan sukses. Oh, tak ada. Kami tak ada kaitan dengan tim sukses. Sebenarnya agak tersedap itu masalah partai ini. Ini tinggi di pokok petai, tumbungnya pula di ujung kampung. Sibuk-sibuk kita menjadi tim sukses melalui partai. Dah menang dia tak perhatikan hati awak jadi tersinggung. Lebih baik kita harus tolong. Mau menunggu mak-mak bersolek. Kan menunggu mak-mak bersolek lah Tuan. Saya Tuan tengok banyak mak-mak bawah semua cantik-cantik. Tak Tuan jangan tertarik. Itu yang pertama. Ya Tuan. Satu lagi, memang tetaplah di ikan panggang. Panggang orang malam tahun baru. Sebab kedua lambat datang, alu tadi menunggu satu barang yang disiap dari ikan baru. Ini bukan bau. Mana pula nanti kalau aku nampak kan tunjuk. Jangan-jangan ini warna biru. Jadi itu sebab sebelum kami nyatukan dari mana datang apa patut senajat. Mungkin saya elok lebih dahulu kita berjabatan. Alhamdulillah. Dari tadi berbuat nak kenal. Dari tadi berbuat nak kenal. Tak kenal. Yang itu. Baik, kami mewakili daripada keluarga besar iaitu Bapa Almarhum Pak Asraf Harun dan Ibu Irmawati. Di sebelah kanan saya iaitu Bapa Muklis dan sebelah kiri Bapa Haji Fahdi Hasan dan Abang Haji Calon kan? Ini yang memperkenalkan diri. Orang penggali kepalanya sudah berjumpa di panas kita mengkilat, disapu balsam supaya jangan dipotong lalat. Nama asli Sarullah dan berbentuk dengan panggilan Ahmad. Orangnya handsome, kulitnya putih melepak macam kulit lasat. Nama Tuan? Abang Allah. Tuan tanya apa sebab menyimpan. Hujan dan lebat. Tuan, ya saya. Kalau Tuan ke kota Kendari, jaringan kami buah ini. Izinkan kami memperkenalkan diri mewakili keluarga besar perempuan yang ada di sebelah kiri kami. Bernama pula Bapak Budiono dan didamping pula Ibu Eva Susanti yang ada pula di sebelah kanan kami. Duduk di sini bernama si Demi. Kalau mak dan bapaknya berasal dari Kepulauan Meranti. Kalau diusir-usir dikaji-kaji, saya ini anak Melayu asli. Sudah pula punya isteri. Isteri saya bernama Dewi Nurmaini. Sangat cantik sekali. Tak perlu saya kenalkan sama Tuan di depan ini. Takut Tuan depan ini jatuh hati.
kapak tadi dapati dari Gunung Ledak. Ini tepak bukan sembarang tepak. Tepak kami bawa dari Kepulauan Meranti, Selat Panjang. Tepak yang kami bawa ini bersudut 4. Isi di dalam buanglah syarat. Dari cari dari laut sampai ke darat. 4 malam hilang Pulau 4. Tapi buang tak tanggung buat. Dicari tak, yang dagang tak dapat. Apa yang kita itu saja yang kami buat. Wahai Tuan Demi, Tepak. Jadi adukan tu budak-budak berpantun gini. Tunggu lasak tu budak kecil. Habis dia memanjat, dia turun meloncat. Tepak kami bentuknya kecil. Bila diangkat tak tanggung berat. Tolong Tuan Timur dengan cepat. Lama berbetul aku dah. Selat Panjang bersudut 4. Warnanya merah, cantik, berkilat. Tuan mengangkat, tak tanggung berat. Saya sampai pula Tuan berkeringat. Saya salah-salah mengangkat, putus pula urat berikat. Ambil kapak tebang hutan, nak menebang si kayu meranti. Sebuah tepak yang Tuan serahkan, saya terima pula dengan senang hati. Tuan, kalau Tuan ke Batang Merau, kalau Tuan mengangkat pengerih di waktu hujan, belum sanggup saya nak makan Tuan punya sirih. Belum dimakan dah bercendawan. Nak pergi berjalan hari pula hujan. Akhirnya pula ambil kerana berserobok dengan kain panjang. Apa pasal sihir kami itu dah bercendawan. Itu tandanya orang kami dah lama hidup memujang. Saya jawab, tak bisa usah. Agak ganjil sikit. Tuan, pergi berjalan di waktu petang, nak mengabah daerah Kuala. Kan kami tengok kampung Tuan keras berdengkang. Apakah ini baru letak di mesin roro? Kerana panas tadi keras, tak berair. Mana tahu letak mesin roro langsung keras, panas. Sang mesin, jangan heran kampung kami itu keras berdengkang. Dalam roro itu disiram air masin. Aku pendak bedak. Pergi ke Bangkinang, singgah sekejap, makanlah soto. Bulat-bulat Tuan ni punya pinang. Eloknya dibuat main lato-lato. Ibu tahu lato-lato bu. Betul ya. Aku belah lah sikit pinang. Macam mana lah ya. Sedaplah rasunya soto. Soto dijual oleh Wak Acep. Apa pasal pinang bulat tak macam lato-lato? Sebab kami tak ada kacin. Alah. Kita je lah Tuan. Kalau Tuan nak pergi berkelah, jangan lupa membawa kawan. Kalau pinang bulat tak sanggup Tuan belah, Tuan masuk sebutir-sebutir lalu Tuan telan. Tak bisa Tuan. Bak kata pantun Mengkalis, pedekik pangkalan batang, kelapu pati kebun kapas. Kalau sempat saya sekik tersengkang, mati saya tak bernafas. Terus ikut Tuan lah. Budak-budak menebang bakau, bakau ditebang abah ke laut. Heran kami tengok Tuan punya tembakau. Ini tembakau apa sabut? Bakau tu ah. Bakau Joladi tu. Tembakau Joladi. Tembakau Joladi. Tak payah aku pantun ni kita. Berarti kalau tembakau Joladi tu Tuan, bak kata orang, budak-budak menebang bakau. Bakau ditebang di waktu hujan. Nama ini bukan sembarang tembakau, tembakau merek Mbah Marijan. Ya kan? Kami bawa ada tembakau 78. Tembakau kampit itu takut tak sedap pula. Joladi lah. Melapis-lapis sebuah tepak yang Tuan serahkan, sihirnya pula terasa lemah dan manis. Tak sio tebang kampung gitu. Dalam semak tumbuhnya manggis. Di sebelahnya pula di pohon durian.
memanglah terasa lemak dan manis sebab sihir kami itu kami bawa yang tumbuh di atas kuburan. Lama. Kalau tahu tak aku makan. Tepak jalan setia bersudut 4. Ya namanya. Warnanya kuning cantik mengkilat. Isi di dalam nampak tak cukup syarat. Apa yang kurang dah kami cari ke laut ke darat. Kami buatlah menturut adat setempat. Mudah-mudahan Tuan terima, mudah-mudahan dapat berkat. Buah bernama buah telimo, rasunya pula kelat-kelat masak. Kami serah sebuah tepak kami timur. Tepak yang tuan serah kami timur sambil tengok isi dalam. Maka ingat pula sikit. Merasa pakak dan merasa kapak di dalam sampan. Tak pula merasa parah. Dan kalian pula kami tengok tepak tuan. Apa sebab tutup belum aku buka je dah genggam. Budak-budak membawa kapak. Kapak dibawa daerah Peregam. Jangan heranlah tuan tengok kami punya tepak. Itu tepak-tepak pinjam. Nelayan. Masang belatnya di tepi laut. Kami cuma agak sedikit heran. Kenapa sihir tuan ini rasunya kelat? Padahal tu dah lesot. Oh, gitu tuan, kelat. Kelat rasu sihirnya tuan ini. Belat dipasang di Selat Bengkalis. Sengaja mak kami ni, Kak Epa ni letak sirih agak kelat. Itulah sirih kami petanda masih gadis. Kalau kelat itu adalah menandu sihir gadis, macam mana pula rasu kalau sihir jandu? Sihir rondo. Pernah ngasih rondo lah mas. Kalau tuan ke Lubuk Mudo, terus berjalan ke Sungai Alam. Kalau tuan nak tahu sihir jandu, Pangkal Manis Ujung Masam. Itu sihir tak ada kena-kena awak. Satu lagi. Makanya disuruhlah kami ke sini untuk mencari selimut berkaki bertangan. Itulah tujuan kami tuan. Mencari selimut berkaki bertangan. Panjang. Kami datang dari jauh. Kita tu panjang. Selimut kami ni banyak ni tuan. Tak apa, makin banyak makin elok. Bak kata orang tuan, 2 lah 3 kucing berlari. Manalah sama si kucing belang. Mana satu bunga nak tuan cari. Rumah kami tak tanggung banyak bunga yang kembang. Kalau disusun dari belakang tak ada 3 gudang. Ada anak gadis, ada pula yang pakai selendang, ada rambut pendek, ada rambut panjang. Ada hidung mancung, tak ada hidung kembang. Ada gigi rapat, ada pula gigi dah tinggal 2 batang. Itu pernah mulai goyang-goyang. Yang sandor di belakang tu ada anak gadis, ada pula jadul kembang. Mana pula tahu Tuan Ahmad nak nambah seorang. Ini hal mustahak kepada siapa nak aku tanya. Gebang tinggi si buang belibis, buang enggang masih di tepi perigi. Ayolah. Datang kami ni hari ini mencari si anak gadis. Kalau masalah jandul kembang mungkin nanti tak seminggu atau 2 minggu lagi. Itu bukan lagi je. Tak begitu tu tuan. Bak kata orang tuan, kalau tuan ke Selat sedap sembuh ikan selais, digoreng orang dalam belanga, datang tuan ni mencari yang gadis, tolong sebut siapa dia punya nama. Salah-salah kabut kami keluarkan gadis 60 tahun. Aduhnya. Kita tanya 60 tahun, gadis 60 tahun kumpul ni. Ranting. Yang perempuan Fatin Marsia, anak Pak Pujiono dan Ibu Epa Susanti. Itu yang kami cari. Aduh. Panggilan apa Fatin? Fatin. Tuan, Pak kata anak kami tuan. Ya tuan. Tadi sebelum tuan datang dia berpantun. Pandai dia pantun tuan. Om, paman, pakcik katanya kan. Kalau tuan ke Tanjung Lampin,
Pergi pula di tengah hari. Kalau adalah mentari patin, tolong tanya pula siapa pihak laki-laki. Dia bimbang dan ragu, takut Tuan Ahmad pakai sendiri. Kalau Tuan Ahmad pakai sendiri, kami tak sudi. Biar kami suruh pergi. Hari hujan baju pun basah. Hujan turun taklah berhenti-genting. Yang laki-laki bernama Irwansyah, anak daripada Pak almarhum Asral Harun dan Ibu Ernawati. Oh, gitu Tuan. Itulah dia nama anak kami yang laki-laki. Tuan, dari Pak tu sejuk. Yo. Kalaulah memang datangnya Irwansyah, kecil tapak tangan kepada Allah Subhanahu Taala, kami menekungkan tadu. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Taala. Di ladang, padi di ladang banyak antahnya. Merisik tanda meminang, meminang memakai tandu, bertunang membantu belaju. Itulah syarat-syaratnya. Ini daerah rumah Tuan. Kalau Tuan tak ada syaratnya, bak kata orang, anak itik terkedek-kedek. Terkedek dekat Kuala. Anak Pak Pujiono jangan diusik. Kalau diusik, berdenggel Miko punya kepala. Kalau tak ada tandu. Kan gitu. Ada syarat-syaratnya. Itu ada syarat-syaratnya. Meminang memakai tandu. Baik, jadi meminang membantu memakai tandu, bertunang membantu belanja. Ini nampaknya kami dah hitungkan syarat. Ini ada nampaknya cincin. Tuan, bak kata orang, sedap sungguh si korang sukun dibakal orang Kuala Tungkal. Kita berdua sibuk berpantun, ibu di belakang sibuk berbual. Itu adalah pergendangan. Kami serahkan 2 bentuk cincin sebagai tanda ikatan peminangan. 2 bentuk cincin Tuan. Bentuk cincin nampak Tuan. Tuan ada 2. Satu belah hutan, satu dah belah semampu. Tahu lah. Di tempat kami ni, tempat kami Tuan, emas cuma ada 2. Ada emas putih, ada emas kuning. Tempat kami 3. Kalau tempat kami 3, emas dirang. Emas Pujiono. Mas dirang, mas Jawa. Mas Jawa. Kalau mas ini timbang pakai ci. Mas dirang itu dia naik atas kilo. Ada 80 kilo. Lebih macam ini ya. Namun Tuan, boleh kami numpang bertanya? Tanya. Tak apa. Kalau Tuan ke Tanjung Lampin, pergi pula di waktu pagi. Kami tengok ni ada 2 cincin. Bentuk cincin. Ini mas palsu apa mas tasi. Hilang mas, tinggallah besi. Banyak orang masang belat. Kalaulah betul mas asli, kami tak nampak dia surat. Hilang mas, tinggallah karat. Mas siapa pula Tuan sebat? Surat bu. Dia buat pakaian harganya mahal. Sengaja cincin tidak disertai surat. Apa sebab? Takut kalau tak ada jajan, cincin itu pula yang dijual. Tuan, Jangan terdesak kan ekonomi. macam mana pula nak kami jual? Kejap lagi nak pasang jari. Apa dia Tuan? Tak, dia nak kami. Jadi gini. Oh gitu. Berarti dia masuk. ini ada ajatnya Tuan. Taklah. Ada macam pilih anak ni. Ibu ada. Jadi Tuan, Ada. Tuan, di sini memakai adat. Adat bersendikan syarak bersendikan kitabullah. Macam mana tu? Selagi belum muhrimnya, belum boleh lagi anak Tuan siapa? Irwan memegang tangan anak kami. Oh, jadi yang masangnya nanti Tuan bukan? Bukan. Jadi Yang memasang mak dia. mak dia. Ada Tuan? Ada. Alhamdulillah. Merah. Kalau dia bergayut kepalanya ke bawah. Ini Tuan bukan RM2 tapi wang rupiah. Warnanya merah. Duitnya berjumlah berpuluh-puluh juta rupiah. Dapatlah modal Pak Pujiono untuk pesta nikah. Tuan, sedap sungguh ikan tapah. Makan pula dengan sambal terasi. Kami terimalah duit berpuluh-puluh juta rupiah. Kami yakin
Tuan Ahmad tak mungkin pula korupsi. Tak sempat. Tak sempat. Sayang buat anak tuan ni pada anak kami. Kita situ lagi. Sampai menyeberang laut. Sayang. Seluas pedang menguningnya padi. Habislah sudah dimakan si burung pipit. Ini kami serahkan peralatan mandi. Dapatlah penghilang daki, pembersih kulit. Oh, betul tuan. Surat mandi sebagai pengelap badan, mengelap daki, agar badan menjadi suci. Suci, bersih, cantik, dia wangi. Masuk ke dalam kamar. Ini kambing jantan sudah bertanduk untuk dihargai wajib. Kami silahkan bagi seboleh anduk mengelap badan sesudah mandi. Ada solat. Tuan, Ada solat. Ada. banyak sungguh pokok penduduk tumbuh pula batang padi. Kami terimalah lay, 2 lay bentuknya Lay anduk. pengelap badan setelah mandi. Yang satu nampak untuk Pak Demi. Ada bunjing lah sama si Pancen. Oh, jadi dia setelah mandi solat. Sang belat dapatlah ikan-ikan selidah. Kami serahkan ini seperangkat alat solat untuk dipakai si Pancen serana ibadah kepada Allah supaya menjadi isteri yang solehah. Amin. Tuan, niat hati pergi ke Mekah mengeliling Kaabah 7 kali. Kami terimalah perlengkapan alat ibadah. Anak kami tak pernah tinggal solat setiap waktu, setiap hari. Kata siapa? Kata aku. Tapi atuk nenek ini imam tuan. Ada jando berdiri dekat tingkap menengok budak pemain gasing. Ini nampak kami serahkan satu kotak alat makeup supaya wajah Fatin bertambah glowing. Tuan, dari Jalan Cepedak ke Jalan Kelakap, singgah sekejap membeli roti. Kami terimalah alat bedak make dan makeup untuk lumur dari ujung rambut sampai ujung telapak kaki, keliling pinggang, keliling pipi. Kalau habis anak Miko juga kena lagi. Nak cantik isteri, tanggungjawab suami. Gitu. Tak payah. Baju. Ya, kan baju. Aku tak faham. Bahan baju. Buah rambutan, buah delima. Dikopik dulu baru dimakan. Kami siapkan antaran selanjutnya. Ini nampaknya adalah bahan untuk pakaian. Bahan pakaian ni. Bahan baju tuan Bahan baju. Tuan, Yo. sedap sungguh rasanya labu. Yo. Labu dibawa dari Sungai Apit. Tak tanggung cantik bahan baju. Bahan baju. Mana dia ongkos jahit? Kalau masang lukah di dalam parit bernama parit senepis. Kalau masalah ongkos jahit, nanti minta sama Pak Muklis. Berbekal pula sisa sayur rupih. Kalau minta sama Pak Muklis, ada lebih. Dari Sutajati ke Tanjung Palas, singgah di pasar membeli siput. Hari ini kami bawa satu buah tas, kami tambahlah sepasang kasut. Tuan, Yo. boleh kami numpang bertanya tuan? Apa enggak? Rumah tenung. Dari Tanjung Palas singgah kejap daerah Pelentung, kami terimalah ada buah tas, entah kasut dah sepatu. Tapi kami tak nampak sekati payung. Takut pula nanti anak kami kalau keluar kena hujan, kalau panas nanti kena panas. Anak kami cantik. Biasa tentu kalau ada sepatu, ada tas, ada payung. Payung tu. Dah KL dimakan di buntal. Sengaja kami hari ini tak membawa payung. Besok ke mana pergi Fatin kami bawa pakai mobil rental. Sahabat. Nak rental yang penting mobil. Hinggap di singgap sebelah burung hababil. Kita tak usahlah bertanya masalah payung, karena nanti kemana pergi anak kita naik mobil. Amin.
Ini yang kami tunggu dari Pekanbaru tadi. Terlambat pula aku nampak. Ini mau beritahu. Ini dia Pekanbaru tadi tu. Kami tunggu dari Pekanbaru lambat datang. Silau nampak tu. Hari hujan di waktu malam. Malam Rabu dengan malam Khamis. Yang ditunggu dari Pekanbaru ni namanya pakaian dalam. Tapi kecil besar aku terus aku tak tahu aku berapa dia punya saiz. Aku tak tahu. Tak tahu tuan punya saiz. Tak mungkin Pak yang tahu tu mungkin Pak Muklis. Tuan. Orang sekarang dah canggih dah tuan. Kemana pergi dia dari Dumai ke Mekah bisa ber-HP. Sebab kata orang tuan, sedap sungguh si ikan bilis. Goreng orang dengan tempe. Apa pasal tuan tak tahu dia punya saiz? Kenapa tak tahu jauh-jauh hari tuan tak mengapik? Gitu. Di filem Liga tu nama Pak Ahmad Tempe. Ya. Tak salah aku binanya Pekat Badak. Nak ditupu-tupu lah tupu yang nak habis. Kena jauh. Habislah paket api pun rosak. Tapi begini aja lah tuan. Ya tuan. Pagi-pagi mengasah pisau. Pisau yang dibuat itu dari tangga. Kepada Tuan Demi tak usahlah risau. Yang kami bawa ini all size. All size? All. Kenapa tuan tak bawa M? Kalau M nanti molor. Kalau tuan bawa M molor. Molor. Bawalah S. Sempit. Bawa L. Longgar. Jadi ini dia bisa kempis, bisa kembang. Dengan all size. Angkat cepat sikit. Tuan, nampak bertanya kami ni tuan. Tuan, sedap sungguh ikan siakap dijaja orang daerah Pucut. Barang yang dihantar ni belumlah lengkap. Kami tak nampak dia selimut. Kata Tuan tanya selimut, nantilah 2 hari lagi kami beli. Tapi kami tak janji. Kami tunggu pula nanti minggu. Bila nak akad nikah minggu datang kembali. Kapal lewat di waktu pagi. Kami cuma mampu hanya membawa sekotak kuih. Itu pun kalau dapat makan, eloklah kita sesama berbagi. Cedik orang ni mas. Dah kasih kuih tak balik. Tinggi-tinggi si Gunung Kinabalu. Lebih tinggi lagi Gunung Sidaik. Tinggi-tinggi si Gunung Daik. Tinggi lagi Gunung Kinabalu. Kalau kuih ini dah beri minta balik, itu tandanya tuan buruk sing-sing. Kau tak gitu dia tuan. Banyak sungguh si daun upih dibawa orang di waktu petang. Ini kami makanlah anak beranak dia punya kuih. Kami makan setelah tuan pulang. Boleh kami bertanya tuan? Tuan dari mana tadi? Selat Panjang. Dari Selat Panjang. Kami ada nampak sedikit sikit. Pergi berjalan di waktu petang. Perginya pula di hari Minggu. Kami tahu daerah itu bernama Selat Panjang. Apatah tuan tak ada bawa sagu. Belum sampai aku dah agak dah. Maklumlah tuan, kami ni di rumah paling payah nak mencari sagu. Bisa kami buat untuk ke perut, bisa buat lempeng. Ya tuan. Seharusnya aku hari ini petang ini pergi berjalan. Ya, kenapa kami nak membawa tepung sagu? Takut habis nanti disiram hujan. Cuma aja dibawa kalau dia disiram hujan. Belum nampak lagi dah. Nampak macam TikTok jering. Ulat hitam makan berkuah. Ya tuan. Sedap makan di waktu petang. Kami cuma membawa sekeranjang buah. Ini semuanya masak di Batam. Bermacam-macam buah masak di Batam. Itu yang bulat ada yang panjang. Itu yang panjang tu buat besar. Jadi ke mana pergi anak tuan buat buah? Yo, buah tangan. Betul lah. Tuan, boleh kami bertanya tuan? Boleh selesai. Kalau tuan ke Bagan Senembah, belok ke kanan
di waktu pagi. Perginya kalau tuan kebagian senang bah, perginya pula di waktu petang bermacam-macam jenis buah. Kami tak nampak 5 wangkang. Tahu tuan 5 wangkang? Tahu. 5 busuk tu. Ya, pergi-pergilah di waktu petang. Turunnya pula dari Tetiakor. Kenapa kami ni mau balik kat tempat kami bawa sebab tak ada buah dan juga batang. Nak kami beli pula di Dumai, katanya pasar pun pula dah terbakar. Apa tu itulah kami bawa. Tuan tak begitu dia tuan. Yo. Mau balik orang. Kalau tuan ke Tetiakor Yo. berbekal pula si buah petai. Di Dumai memang pasar dah terbakar. Jeruk balik habis diborong Cina kongki Pak Cai. Mana semalam mana bunyi bangsai ni ini dah kami serahkan bagi tuan ketua. Kalau dia sudah ada pinggang, mana ini sudah dewasa, apa yang kami bawa sudah kami tuang. Mungkin adalah kami bertanya bagaimana adat dan bagus. Dia bagus orang tinggi nantilah we tahu tu. Jadi kami ni ada seorang berdua ni ada pula atuk dari atuk patin. Nyang patin. Nyang ni patin. Jadi kami ada si seorang berdua bila kan bunding tuan Dua kan mam tadi 2 bulan 11. Tanggal 2 Pesta tanggal 1. Tanggal 1 jadi. Resepsi tanggal 2. Tidak membuang. Jadi dah 3 kali saya menanyakan. Senjegal tak saya tambah, senjegal pun tidak buang. Karena saya dah 3 kali bertanya, mak kata orang berpanggang tak berapi, bergantung tak bertali. Karena saya sudah tanya 3 kali tadi, dibilang tanggal 1 dan tanggal 2 tahun bulan tak pernah disebutkan. Apakah anak tuan tahan? Takut nanti tahun 2030. Yang itu aja dah ciri dah macam rawat. 30 pula lagi tahun 2030. Tahun berapa ni? Pucat anak tuan tadi. Tanggal 1 akad nikah, tanggal 2 resepsinya, bulan November bulan 11 November 2024. Itulah. Macam mana tuan? 3 bulan. 3 bulan. Suai lah adat nampaknya. Secepat-cepat yang 3 bulan. Selambat-lambat 6 bulan. Nak cepat tak lambat, kita buning kemudian. Tapi kalau lebih cepat bagus. Jadi kami sudah menjadi sepakat. Jadi kami setuju. Jadi tanggal 1, tanggal 2 bulan 11, tanggal 1 November akan nikah, tanggal 2 nya hari H 2024. Capai sesuai dengan ini. Tentu itu yang menjadi tanda tanya dan agak ragu di dalam hati. Begitu. Nanti tuan berpanggang tak berapi, bergantung dari takut nanti anak kami pula mungkin janji. Supaya seperti itu mungkin lebih baik kita buat berjanji menurut adat istiadat. Sedap sungguh setepung gaji, sedap sungguh setepung sagu, tidaklah setepung gaji. Betul. Kalau ada bimbang dan ragu, kami ragu. Inilah kita sepakat berjanji. Kita sepakat menurut adat dia kan. Kata barang dah dihantar, duit dah dihantar, orang ni takut pula. Jadi kalau menurut adat di sini tuan, adat kami Kota Dumai ni, kalau barang dah dihantar, duit dah dihantar, takut nanti tuan mengungkir janji, duit yang hantar kami sebar, cincin yang hantar habis sampul lelat, barang-barang habis sambil kami sikat, kerana anak tuan pencelat. Barang kami yang dapat. Itulah menurut adat yang kami dapat. Biasalah tu biasalah kata orang begini tuan. Orang pergi mengaji ke rumah Pak Ahmad, perginya ngaji di malam Jumaat. Kalau lah nanti anak kami pencelat, nasib tuan lah tak bersahabat. Apa pula tuan tak dapat. Itulah menurut kami. Andainya anak kami pencelat, biasalah. Ya kan? Kami balikkanlah 2 kali lipat. Kalau seandainya antaran tuan tu 50 juta, kami balikkan 1 juta.
Kadang-kadang kami jadilah. Kalau tu anda nak balik 2 kali lipat, kami baliklah 3 kali lipat. Hendak tu 3 kali lipat, kami pula balikkan 4 kali lipat. Duit itu juga kami lipat-lipat. Jadi setuju Pak, 3 kali lipat lagi dah ambil tu salah sampai 5 banyak betul. Awak mikir juga kan? Ni orang Dubai ni. Budak mengaji di malam Jumaat, gurunya seorang janda. Sebenarnya kami tak naklah 3 kali lipat. Apalagi sampai 5, cuma mau 2 kali ganda. 2 kali ganda. Takut duit itu juga kami. Memang kalau lipat-lipat duit itu juga dah lipat, aku tak tambah. Kalau 50 jadi 100. Tahu dia tu. Buah sebelum makan hitung dulu. Berapa biji buah kau bawa tu? Jadi ginilah tuan. Anak kami mungkin tak, insyaAllah tuan, anak kami tak mungkin mungkir janji. Karena anak kami tadi sebelum tuan datang tadi, dia di belakang tu dipanggil Tok, Om. Artinya nak berpantun, kata Kota Padang dililing bukit, kiri kanan tumbuh si kayu aru, kasih sayang Fatin kepada Irwansyah tidaklah sedikit, sebanyak rambut tumbuh ke palu. Gitu. Tak mungkin anak kami mungkir janji. Betul ya tuan. Kilang bernama si Putri 7. Kilang tempat pengolahan minyak. Kami atas nama keluarga besar Bapak Pujiono dan Ibu Retno Susanti menyusun jari 10. Mohon maaf diperbanyak. Mewakili daripada keluarga besar, keluarga Al-Bapak Almarhum Azral Hairun dan Ibu Ernawati, selama datang ke sini menyampaikan berkata tertitih maksud dan tujuan. Mungkin ada yang tidak sesuai menurut adat dan lembaga, sumbang ditengok oleh telinga, cacat dipandang oleh mata. Sebagai manusia biasa, banyak kurang daripada lebihnya, banyak silap daripada sempurna. Juga mohonlah kami dimaafkan yang sebesar-besarnya. Baik, mungkin nampak dah selesai. Kita tutup dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan, ini tadi Tuan Pujiono nak menyampaikan pesan. Karena kami ni dari orang jauh. Sebagian keluarga kami orang jauh. Kami ada pantun orang jauh. Lek lungo Purbolinggo, lungo ni pula numpak bus neng stasiun. Lek enek salah di sengaja, jaluk maaf dan jaluk ampun. Kami mawon pun baik. Biarlah bawa sawit sikit lah sawit. Inilah hasil penyembahan salam Susan Adiana Turuhi Senung Bintas Morejo Adiana Turuhi Haji Abdul Ghani. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Alhamdulillah, acara antaran belanja antara Fatin dan Irwansyah berjalan lancar dan sukses. Barakallah. Semoga lancar sampai ke hari raya Fatin dan Irwansyah, amin. Baiklah, sekian dulu perjumpaan kita. Bagi saudara-saudaraku yang memiliki niat dan tujuan yang baik, insya Allah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke, sebelum berpisah, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Manji, mantap jiwa. Oke.